Especially Liam Ó Maonlaí agus tá muid a créile ó stúdio Cuan anseo sa Spidéal. Agus muid a brean ó dheas ar cheann bórne, scéir dúil taobh háil den Cuan anseo. Ceoil beo ó scona ceoltóirí a bheits agam díomh ón gúan seo gach seachtain. So tar an gíigeisteach, bunig sult, as uair go le do chaint agus daoin.
Imánta nocht a cháirde tá Niamh Varian-Barry agus Méabh Ní Bheaglaoich. Tá fáilte roimh go stúdio Cuan agus go Cuan an Cheoil. Ítach si bheith an seo tá bhaid anhaltas hena féin. Raibh me dúr chuisteach? Seanna míad cúpla partasocha ráfart nóchamtha itsa ó Rúchain agus sé fergalós láthair ó Rúchain a chum iad bheith a hena go téanagar. Tá, cínte. Agus sé spéirchós na finise sé chiad cean agus bar na heile an tarna cean. Anasta, yeah. Tá blasan san sna frín sin. I mean, tá orsacht únta ceapam. Tá sin seanún dóirí. Tá blas sena chéanartha. Tá, really, yeah. Nas go dandar an gréin ar dhéint. Cínte, yeah. Cuireann sé mói go héine ghuiine rom agus íonta tí chrúidir measc na nilánnig. Really. Se, chuir sé rincata. Gréandach, yeah. Órán rá. Árán bheag se a chum sénig cúpla bliana hin. Mariaal ar an rá. Agus siimplíocht a bhaine leis an rá. Bhí chosint na galí san
the seafall in Macke is in Ishtam Cheoil is mahule aduna lesson so and three edakel sheen te go shave kalashim cogger old chree gal fan amish tamlinele no te Cheoil on dinne so good lastra chardev gals to mahal sheen moray since Sahana me go Clár go bracken lay the sun is skille sitter hacht fishav over is the solemn hev a rinke sette mar an he vechlapalus and taurig le hele I meet le hevnes an tail our gal fan amish tamlinele no the Cheoil on dinne so good lastra chardev gals to mahal sheen moray san Sahana me go Clár go bracken lay maar ga alles nav I maar tides latse ranetse rie gal fan amish tamlinele no the Cheoil on dinne so good lastra chardev gals to mahal sheen moray san Sahana me go Clár go bracken lay gal fan amish tamlinele no the Cheoil on dinne so good lastra chardev gals to mahal sheen moray san Sahana me go Clár go bracken lay Ja, Cuan. Níor chóga me chéan deabhar na bheith cainte níag sin a ché. Ítach an rud é an ceol ríis is rí eile chuile lá tarlíonn rud éigeann te stoppan mé agus tá sé tarlú ríis denúh méobh bhfuil mé leatsa ag socrid is stoilm an chéadúr scrílan búile leat ag socrid ahar éhanna ní chaáin. Bhí me sé tosnú gobar le Cormac Beglaí agus tháinig sibse ag an socrid son. Se cuine me sin. I Gildara. Ach, so cad fúta, sas corcorín a ruite? Se, bail na boc. Bail in the book. Íthar an daingin agus tá Cheoil ag mo bhaintear agus is ó mo bhaintear a fuair níos a fuair a Cheoil agus has níos a seman chiad lá. Is sé timpairt? Bhí sé sáte sé mar scoin. Líma. Ach, I don't know, ach, dhearch ma hair céine. Ach bhíoch ma hana ahar agus ma hana bháthir a gcónaí gúrán agus a glán son, aber ma hair agus de harchste féach a mar.
gan é timp agus bhí hena bhain sé meachtant béaldiris linne so chéan na hen láiad agus bhí áráinnig móach a bhíá. Agus go chéan is árán ba. Se an na héáit árán bhí sé agus staidegus óin mu gethir Chelín Mantí agus cúpla den eile sa tíbín an ní féar agus bhí mar a gúrán agus na héantóirt árán bhí Country and Western bhí Marty Robbins agus Gordon Lightfoot. Se sprála na háráin de friúla agus sé mar habaltí a chana agus meabhar agus aontain úntacha ige chuoine úntacha ige chun áráin chun focail agus Séamus a Bheaglaoich. Is cailm ach tá na míltaí íonnta caiite gom ina chomhluadar agus íonnta gan srían agus ceol agus achas cuinnum bhí mar nghaidóir agus just dúirt se lein. Bhí mise is tócha bhí Bheaglaoich mise agus de bhrethas i ggóluadar agus táim passionanta faoin seanós agus faoin lehéid. So as tócha lí go bhrethas nuair tháim sa Gaeltachta agus a measc muintir na Gaeltachta gur chóirdam a bheith casar i seanós agus is cuinnam tathráilim aber fucking árán rock and roll or David, you know. agus higus dó go thomláin like there's ceol agus tá an dúchas chótáchtach agus you know ar sínsers na seanóráin tá siad chótáchtach agus tá siad chóbeo agus tá siad chó ach is bíonn sé táchtach an chreice aimsiú san ihe agus ó heisna ceoil eile. Se. Agus ó heisna áráin eile. Se. Agus is má tún chuir bhína a casan an tradiisiún. Ar an tradiisiún, yeah. Agus cumadan sé an tradiisiún beostáilm cumadan sé Orbert. An inna de hiile ceoil. Den méid cheartúin stocha. Siad sa slánáin. Slánáin, caiintear bhuachas. Se, slánáin an bóthar ó thuig na chiad cean. Óhuig? Óhuig, óhuig. Agus an os an árán. Agus an tarna ceann chalmís ó John Brosnan, so just gléim John Brosnan agus an tíú ceann a chuam Padró Réide.
tá sé go pádar nachhfuil just tá. na rudí beag a bhí caiint le pádar an láile agus just bhín sé cuma ceol doghine agus bhín sé cuma ceol do áiteine agus cluiseann sé an ceol cuioíonn sé an duine agus cluiseann sé ceol a ghabhann leis an duine. Agus caiint faoi beidir siimplíocht a ríist agus beidir nóta a bháin a chuireann béim omláin difriúil nó casa nótaín beag a bháin is ní léon teir leis. Ní sé go húntaach a bheith. Ok, á go hálainn, Anta chun órán tá bazúcaí an son agat. Tá. Ceann na cheanníos ó ar sa dagan ach duineach is asna dó agus sé rang an anad 8 srán. Gur sé rang a bhí a bhín suchna bazúcaí gréig sé ach agus ceidir feire stranga a bhína an sa chean éarnach. Se agus níl an bollamór ar an drámór sé an níl an drámór. Ach árán beag é seo gléichan chóirlún an gléichan chóirlúin a chum tuach na bliana siúcaite agus mar fort tá sin sé ísle ten se nád. Ach chumas mar fart a thugra go bhfuil an páirteachta bardar an cheoil le daine ó an bhreatain agus daine filií agus ceoltóirí an náite. So tá séisiir gan ar fad agus bhí mar chur mar roine áráin agus áráinna chuma ar an ggóiliún agus dáanta a chuma ar an ggóiliún chuma. So sé an ceann a chuma ténig mar tuis go bhfuil sé tuis gur endangered species agus bhfuil sé a mhail a bháiste socha. Ca duine mís gan an áíre an gléich san tá sé mar chuid an heachta bhaile se agus tá cuointí deasa a go daine. Láireach. Tá agus so se agus a heú gom an cuine an an áráin an cuine a chur san árán an os na maná cuinte bhí an fadó agus bhí díist a tub chuma a cuma as a seasamh agus a gáil an os a górán an osgradar a gáil agus bhí sé anna uignach an os maná sí nach mór agus é cho hard agus so heú gom an an cuairlí an gléich agus an cuine chur an nasca le chéile. sé sa chóirfá agus chun go bheith míist an cuairleún a gléich ar neis le a gléich chénig. Well bhí mar chotucha dó gur haine mar uháin is bhí sé furifa mar a bhí ach bhí fánar in níos mú casa dhéanamh agus tá sé denta níos faoi duine se bin. Ní sé casa. Ní ná sé go leis. Cheoil da bhagala a chluis mí go dó. Is le haidí na gréine is le nár mléil.
agus ceoil da bhacala a chluisim ní éagadó. Mighty. Fuair maithir sé bás 1993 agus bhí mé 29 mbliana d'aois. Agus is cuireann just gur do bhain teannach chuid óráin domsa agus thosaigh mo chuid ceoil leis na hóráin a thug sé dom. Ach is cuireann bhí sa tapáin bhí mé tréisirá leis na bláhanna gur bé sinné gur me chun sos ceart a thugant, ní rámar tréis sos thugant leis 8 bliana. Agus so bheartaí mar an sos sin thugant sos bliana i dtrás go bhhétain ceithre héasúr eiscint i mo ghuaigh céin, i mo hir féin. Agus so bhí dúchláin a bháin róin agus sin dogdaíon tapáin agus bhrachas sa tapáin gur raibh spás don domsa bheith ag olagáin nó just bhí takeíocht san atmosfér a bhí sa tapáin dom chúisigh éigent agus mééis a dul le siúil sa rinnemuid soundcheck nó a léid. Agus is cuireann gur chasas dom chasas an tórán seo mé site coiseáin agus just de chasas just bhrachas an tórán so dá gasfá roiineh in an a bhíoch le tail. Oh yeah.
sreach gan scar má bhar an air gan car is gan iad a gom in chur níl carid a gom is dan ir lamsan a lagach me moch noorden noch skaga me gwael har farig ser or saun of lene dom gelte Ali il-saħħit kerden in xirħit maragar in-nerd bejn de muħum skaw il-pudar gotjov Bín tusa cuma óráin mar a táid stréis a chluisiint. Cáin ar thosaí istú cadas a dánig an dúil sin nó cin nó cad a ceapan tú nuair bhíonn tú cuioine bhar chomadóireacht. Cad an míon tú faoi sais dúil ornat a bheith cuma nó a dagan sé nó míon tú faoi brú cuma nó well, is chéanam bheith teachta bhile an monscoil agus ní hasig bhm bheith denmh chud obair bhile ná feic mar sin ach ní hasig gomach a bheith sitte gin piano agus a sémint gan is a gom cad bheith na sémint. Ní bhfuair is cheacht ní rás a fachlein ceachtainna féin drásan. Ach bhí piano ag go baile. Bhí piano ag go baile seanna cheann a fuair bhathair ó na muintear istólim. Agus ach just rádaíoch sé mar chraí hín scríanam just bheith sit-down agus me cho sásta agus bheith ábalta bheith sit-down bheith na húnta chléig agus bheith sáte sa cheoil agus sais bheith cailteistigh sa a me himú sa tail saoil na nótaí beidir ach agus scríanam ní féidir flach go méid an scoil chéachna go chun go méid mábalta ana bheith díú se agus gan bheith cráite ar bhile ach an san bhíon scríomh dáanta agus rud é mar sin cúpla ar focail is an súd sa bheanscoil agus cáirrinn go mór a sé nó stílan se go má na smaointe chuir síos ar fár agus nuair a hagan an son nuair a hagan filiocht chun cín a sé níos fearr fós. Right. Ach beidir gan a bheith cuioine bhar filiocht go dtí go dagan sé. Sné chafa an sais an brúscar gáile mar chadúis agus an san is féidir crotachar ar an san níos sin ach is macála don
dus na mochain a bheith barscint ag an nám agus na smaointe agus bhí beidir a chuirsteachar nó díirich ha mi díirich ceúra agus han dá radáin dá hebh an scélan dúltach agus deirefach ar nos ar an grá an san gom 6 ceúra ana bhar an rá mar únta fáim míad anna dheacre a rá le daine go bhfuil grágan dá chéile nó agus go mórhór dún hénig anna dheacre é sin ahent agus nó féidir fiúbhain rá le hénig. Agus é se anna hochtach an grás an bheith go a hénig ar mefa ábalta thuirt go ceart de daon eile. Se so han commodócht an ó stéalinn domsa bheith scíamh agus duine se cíaldam agus tíir cíalaam den tail mór himpelar sné an commodócht agus has níos a chur na fáin a chur fáin leis a chur faoin leis na focail bhfuil sé árán an gáile chiad árán cearta a chumas ó thusteirigh mar bhíoh na bachanna is ag an cheann go dtí san ó ní féile me seanana agus ní sé sin tradiisiúnta nó ní heastó choéin a bheith geiste leis agus an 600 ach tuisgribh spiocróm amachta árán an gáil bhí mar bhí seo le denmh agus heistigh óráin agus bhí nó chumtha watha agus bhíarm So is mai le a bheith faoi bhrú mar sin nó irin sé bhí go mágam an spios go bheith Fagam le sin agus rud céanna leis an gcóirlún bhí spios ann agus bhí arm ag an bheith denta Bhí bearna le líana sé bhí sé anna bheith ach a chairigh ar an gáil dam sais an na bearnaí san na bhrise nó a leidú ar léad agus árán eile a chuma a níé sin. Bhí piano gom héin ag mo bháthir a thug a thar rá dé agus thusasteach ag an piano agus do bhain caiilte agus na nótaí. Agus dearm do rinne cuma céhiad feidh piano de sé bíoh sé sa teachagad. Tar a bhhaile trééis cúpla deach nó trééis a bheith mó nó trééis a bheith ag obair nó bheith briste tuirseach nó péad of tart agus sig ag an piano agus chur méar amháin agus just bí géiste agus agus ar nó an piano cho kind nach bhfuil Tá heníoch sé gcóílam bhíoh má chaise gcónaí ar an bedal ní scuile ré bhí sé just cho bhí atmosfér ála nach rathú ag an bedal. Well se look buna tríla spéidir. Ó se. Yeah.
Colin. Oh, yes. Ceann do chuid taine sin? Ja, ceann cumid do maithair. So is alientóirí agus is mór an inspráide I héal. Really. Just, yeah. Is sin haar bar agus priviléis chum a bheithan seo a siimiid liv. Cad a hainsmid inis? Ordig. Den head waltz. Waltz. Ladies' choice. 3, hit, do. Better. Osna. Osna.
Ní sé bhí gisnig a réalt chatha ba bheod a rúan an ilse tneachta, mar scia an éich hí de chórált daite is ceann chnachóir féna ólach haca. So an focail láhartha. Seo rud a tháinig isteach chun cheann ar cúpla bliana hin agus ní raibh scíteach ó chiad dá bheith fá bhéirsta thuirteir a chun san agus bhí sé mar riomhre sena riomhre le blianta nuas déim líana socha agus agus an san bhí féin na bealtain arsúil mléana agus nétaréis na gná rud gus a bheith arsúil de ná a dhéanamh nó an irig bhí arsúil agus mar fart an bhéile bhí lár géidir daine timp na háite ceoltóirí agus fillí chun dáanta chuma nó a thuirt agus go méidirist le clos istigh sna hallmhargaí a rinne ar seachtaí. Goáin, Anna. So bhíidir le cleisenis bhí anna yes agus tíine siúpadóireacht. Cover of ABBA nó PLD. Wow. So chuoníos ar seo ar an gceansa agus mar anna fersanta agus agus hasagam go mbeadh daine bíonn annachchuid ar an daine strachailt agus a follingt le sláinte meabhair agus le sláinte aontaine. Táid lochalach. Táid anna lochalach agus tugtar seach sa tail sin agus ní lisagain chun staid lá leis na mothúchmainna thagain agus leis na smaointe thagain nó leis an díomplacht leis na bhd é dúiltacha a timppla nó fiúhhain dearfacha bhd é an bhór a róhór dúine a hiiscint he dechar an saola iscint a hiiscint ach se so is má chara is enam don dása agus is marall ar sin an cardas agus an náidir a háin an nuna bháin do hénig agus an san úmpainte sa dearfach agus an nás go bhfuil tú caint le cara leat a há fólingt agus ach gur de chara se tá hénig se. Agus na scamil gharacha gan smacht de gum mar ní féidir lauert, ní féidir choirí, teantathe is spéir gharacha na smaointe, man náid, má chrí a rás, an tagla fás, béise an bás, man náid, gan smacht de gum mar ní, súla iate, cíl caile, an náil báte, meabhar muchta, an saoil rá chuung na higan éine, man náid, níle mamma róhin. Na haber na fulle mamma róhin. Na haber na fulle mamma róhin. Deird sa leat, go bhfuile mamma róhin, tá na scamil onam, ach ní mission na scamil, scá an tuilise ga I riam cheann, má chara. Eislam, sa chan cían a hámid, ní nar nénar támid, a chara. An báha báistí I gairí in ar grí mar bhlá a goscail tééis chuireacht na hí, an chóchta neartú anan, a chara. Eisle de chrí is saon na hada chlí, ní hééis seo de uin fan lum fan lin, a chara. Eisle de chrí is saon na hada chlí, ní hééis seo de uin fan lum fan lin, a chara. Eisle de chrí is saon na hada chlí, ní hééis seo de uin fan lum fan lin, a chara. Eisle de chrí is saon na hada chlí, ní hééis seo de uin fan lum fan lin, a chara. Táim se leat is bet sa leat, chuíthe má chara, bet sa leat, chuíthe. Bhí sin th bar fad
Anna Cheoil. Tá mu buint anholtas an lá as chomhluadar an seo fáilte roimh a chuirde mátá sibh dír trééis túnáilisteach an seo raidió na Gaeltachta agus Cuan an Cheoil. Nuair bhí mise óg, bhís an na chúlach agus ar a bhí rudaí chuirteach orm chumá agus, so tá chúla mé tú a Niamh níthe a bhéh. Phew. Oh, no. Chúla mé tú chúla agalah agus mé amáint agus bhí sé caint ar na cuasaí bhí me a caint ní balua agus chuir sé go mór a bhaimar agus tréaslíam réiteasocht an toras atá á roinnte go ling trí do chuid Cheoil agus do chuid cainte. Agus, well, so, sinné bhí me tá a caint maiol ar an Geol agus tá sé 6 clúda againn is tócha bhí piano Somáile agus sa bhí piano Somáile agam sa bhí Cheoil againn mar 6 vehicle dar dúin hain muidir chur nana or in hain. Agus tuiscin táil ar an saoil go generalta tócha. Agus faoisih bhráil an saoil chuma agus gan de bheith chuoine bheith
Is féidir lena bheith hena bhór in our 19 agus de smaointe gcónaí. Yeah, agus brútar an slí sin orin. Brútar ar stócha. Se. Agus sun leis an grothaíocht leis an geol tá bíon faoi sé bháil an. Bíon. Agus Sealbeag bailíonn daoine le garad. chéile. Faoi sé bheith sa sealbeag garad. Se. Ní féidir ling caint as gá hanga ag an am céine so Yeah. sé éasca chuna bheith ag Just simmint. Yeah. Yeah. Agus tá fáilte rih gach hanga ag an mór sin. Tá. Agus daoine site timppel gcónaí cuióme ar na híhananta álainne a bhíon an le in nach éon chearún den tír nach na míon go dagan daoine le chéile le bheith in aice le daoine eile déanamh ceoil agus ní lícíocht I gceiste ar lí uaireanta bíonach ní é sin an buic ach go gahamíd an tám san le chéile chun a bheith simmint agus stáis bí me a gléich ar síintear créidim. Bíon. Agus an bhfuil siad a géistecht. Agus go gahamíd a bheith go gahamíd meas a solam a haspáint dóibh ach chuma an meas a haspáint dún hain. Agus it's an chur an nasca le chéile slí. Se a irid meas a thugann tú de tain tá tú á chuirt amach gcónaí go siar agus amach agus Se. Well, cuineóid leis a geol tá me cepa. Catá Ó se. Táid a cháde sibse a éistóirí beidir bhfuil an radiodír chutha ag obair a goibh táim seo me sé Liam Ó Maonlaí agus táim ag Cuan an Cheoil. Tá beirt í álainn na maitheanta Niamh Varian-Barry agus Méabh Ní Bheaglaoich ó chiirí agus ó chorcaig agus táid trééis cúpla fán agus cúpla choráí as a bheith goin le chéile agus táid chun cuineáil orin inis le cad a bheith a goin. Part. Cúpla páirt eile? Cúpla páirt, spráid. Se, cúpla páirtín beag cordal se chiad cheann Winnie Hayes agus Sweet Biddy Daly. Cadíad na glésanna just topic? D, E minor, A. G? D, E minor, D, E A. minor, agus A. Okay. Sweet Biddy Daly. Do.
An jazz. Goodness. Tá me de techt inis I dro deire agus tá me go lúdar Uasal agus Niamh Varian-Barry agus Méabh Ní Bheaglaoich agus tá me tréis uirchlig go le uirchlig nó mar sin na chah duna ceoil chéile so me chun órán inis a bheagain. Órán Tá arán é seo furas ó maithir trosca tíar na nóg marial scamal a bheitsa san aigeine agus go bhfuil fáin an té a chana dul go dtína hir na nóg hain agus chun sé corcaín a gine dom. Gcónaí Sinné a hir na nóg sa socha. Tá óráin mar sin ná nach bhfuil sais eisling íos sé ar lí nach agus. Agus caiintear corcaíine bhí anna dhéise gom bhé na déon rasála ar fad aithne níos mó níos fearr a chur ar náit so bhí chus náidir chruchmháthain agus bíonhearmad agus ceann béal agus áit na mar sin árás ar hana agus brahim níos congréad ábhanis agus níos nadidir go dtuigim níos go bhfuil cadrih níos fearr gom lim áit rúchas is dócha. Se. Agus ní náit ar dain mar é. Fíorhaid. Ach, carcaig. Niamh, you surprised me. Well, I mean, fiúin is as bleachlíadm sa dún drama, cónaí an drama. Agus ní léon cortaí puiste hún drama. Ní héan áit even all in ach chur is aithne ar náit mar sin hain. Hits mis an rá le corcaíine agus mé óg. Hits is an rá leis na cnic, thug maithir na hanimnecha annachchuid animnecha dom dus na háitina ceann se béal ceann srá an fíoch mar in íag bíníarma de Mená na gráige tá hir doin cruchhharthan slíomh nuller an blascéad mór níos tuisgur tíireacht. Iad súdar fád agus animnecha agus an fearmara bhar nó agus mé óg bhí mé faoi riocht ag an bharmara an fear lite ar an sáile agus choig sé sin mé agus cohíonn sé mé fós. So agus an son bhí a kind like a filler bhleachlíom chnoc bleachlí le súile abig agus chnoc an rud a bhí be san talamh a bhí faoim chosa agus in ón drama gom an son fuair is
cosáintí beaga nace le aimhneacha beaga agus hétas an rá le dún drama. Agus furas cothú agus ceapam go bhfuilin, dúirt John Moriarty táid seasta ar halamh chuisrice fiúan I mún ifrin táid fós seasta ar halamh chuisrice agus credim son go muid ar halamh naomh gohfuil mid be agus gohfuil sé naofacht tá naofacht a bhaint leis. Tá na tíre séide is na hen na dalchan soin Tá dúr a dalchan síne an man ó an ruan lé Tá an méle chan an uan agus fuan na caiise cíne droing Táig na ser manam is fada lamní Ba bhí an lim spirit glúiseacht leis an ngéin Ón mórt se tá maigine is ó cheall a grún an tein Dá dír go bhainte fuascailt ma féin Glétar níor gas is even lam glár mar a bheaglaoine chéine cogur ar an Cuan Right sa chan malinge nu go scíle me ma cheoil is ganóní tar ma thuirse slán an Ní dír gan na mod síl se nólaí eile ma bear ach tír bheaglaoin de charanacht chóir mar an féad a crí idir sí aon se fáil is an na tám ó rial go tír na nóg Tá muid an sa spidéal féchant amach mar a dúir mé ar chun na Gaillimhe agus tá muid tréis uirithla go le álinn Cheoil a bheith againn agus chomhluadar agus tá muid tréis léimiid isteach agus mar rá
chrúb a chur ar a piano agus tá sulim gur maithas éigin town. Se go híhann gur mí. Really tá faoi riocht ag an geol na hóráin na faoin. Mollim na ceoltóirí a chum na faoin is na hóráin agus iad seotá in ar láthair. Niamh Varian-Barry agus Méabh Ní Bheaglaoich. A chuirde go dté sibh sláán agus íomhá agus colasámh agus buinteanna bheits an chuideile den ihe. Bích ceol in is a gin.